Alicja, bardzo się cieszę, że się spotkałyśmy i że uda nam się porozmawiać. Jesteś graficzką, designerką, autorką zwycięskiej identyfikacji wizualnej Warszawskiego Obserwatorium Kultury. I zaprosiłam Cię do tej rozmowy, żebyśmy porozmawiały krótko o dobrych praktykach we współpracy pomiędzy graficzką, grafikiem, a instytucją kultury, ale nie tylko, bo też masz inne doświadczenie. Jakie punkty, takiej, jakbyś miała wyznaczyć taką dobrą współpracę, to jakie punkty znalazłyby się na mapie takiej dobrej współpracy? To, od czego mogłabym zacząć, o dobre praktyki, to jest otwartość i chęć dialogu. To podejrzewam, że się sprawdza w wielu dziedzinach, nie tylko związanych z projektowaniem graficznym. Wydaje mi się kluczowe, zwłaszcza w przypadku naszego projektu, czyli tworzenie i identyfikacji dla instytucji nowo powstającej, która dopiero się kształtuje, która dopiero określa, identyfikuje się w kontekście też innych instytucji kultury w Warszawie. Przejrzystość, jeśli chodzi o warunki współpracy, powiedziałabym, że to jest drugi punkt. Decyzyjność, czyli to znaczy otrzymywanie jasnego komunikatu co do decyzji, nie otrzymywanie sprzecznych decyzji, co się dosyć często zdarza, i taka przejrzystość komunikacyjna. Dodałabym do tego takie zaproszenie, w tym przypadku mnie, czyli graficzki, do zespołu. To znaczy, że bardziej się czuję nie jako osoba zewnętrzna, zatrudniona do świadczenia jakiejś usługi, tylko bardziej jako pracownik zespołu, pracowniczka zespołu, dzięki czemu mam wgląd jakby też w pewne procesy tutaj mające miejsce i poznaję też bliżej zespół, wasze potrzeby, więc to bym dodała jako kolejną dobrą praktykę. I szacunek. Szacunek dla mojej pracy, dla mojego czasu, też dla waszego czasu i waszej pracy, więc chciałabym policzyć, ile wyszło, ale tak z 5 punktów Dekalog chyba. mamy? Ja Można by było z 10 wyliczyłam, więc może mamy nawet i dekalog. To są chyba takie ogólne, dobre praktyki, które dotyczą wielu działań. Myślę, że można by było je podciągnąć pewnie pod jakieś inne też instytucje. To jest bardzo miłe, że to mówisz, nie będę tego ukrywała. I tak, jesteśmy nową instytucją i możemy sobie jako nowa instytucja pozwolić na eksperymenty, ale jesteśmy też instytucją transparentną, to znaczy nie boimy się konstruktywnej krytyki i wyciągania wniosków. I tutaj mam do Ciebie prośbę taką o taki feedback, co było na plus, a co jest ewentualnie jeszcze do skorygowania, żeby też może dać jakiś punkt odniesienia też dla innych instytucji, dla innych osób pracujących przy tworzeniu identyfikacji wizualnej. W tej chwili wydaje mi się, że jest trochę mi trudno odpowiedzieć na to pytanie, zwłaszcza, że jesteśmy jakby cały czas w tym procesie. Więc na razie nie widzę jakichś takich jasnych punktów, które trzeba by skorygować, bo my je cały czas korygujemy. Wszystkie elementy, które powstają w wyniku jakiejś dyskusji i dostosowywania poszczególnych elementów i materiałów do potrzeb. Czyli jeśli jakiś element jest zbędny, to po prostu z niego rezygnujemy, czy go przeprojektowujemy, więc ta korekta się odbywa na bieżąco. Cały czas jeszcze powstaje strona, powstają różne materiały, o których pewnie nawet jeszcze dzisiaj będziemy dyskutować, więc na razie nie potrafię wskazać rzeczy, które są do poprawki, bo my je cały czas poprawiamy. To jest ogromnym plusem, moim zdaniem, tej naszej współpracy, że to wszystko powstaje w procesie. Weryfikujemy na bieżąco
co jest potrzebne. Nie generujemy rzeczy na zapas. Czego instytucje według Ciebie nie powinny robić? Jakby, No właśnie, co tworzyć są... takich sztywnych list, do których są po prostu przyzwyczajone też od lat. Z racji różnych grantów, projektów są po prostu wypisywane standardowo, przepisywane z projektu na projekt, a są albo niewłaściwie wykorzystywane, albo w ogóle nie wykorzystywane. I to jest to, czego my chcemy uniknąć. Jesteśmy nową instytucją. Tak naprawdę WOK zaczął istnieć od 1 września 2022 roku i wraz jakby z konstytuowaniem się instytucji musieliśmy ogłosić konkurs na identyfikację wizualną i te procesy jakby odbywały się równolegle. Trzeba było wymyśleć identyfikację do instytucji, która dopiero wymyślała samą siebie i to rozumiem, że było niełatwe wyzwanie. Czym się kierowałaś, przygotowując naszą propozycję identyfikacji, naszą mówię, bo tą zwycięską propozycję identyfikacji? Takim hasłem chyba przewodnim dla mnie, które mi przyświecało, że tak powiem, przez cały ten proces projektowy, był ten dopisek, który funkcjonował w Waszym mailu już od samego początku, z którym się w stopce mailowej, z którym przyznam szczerze, że do tej pory się nie spotkałam, chociaż o zjawisku cyfrowej ekologii słyszałam wcześniej, żeby skasować maila, jeśli jest on niepotrzebny, czyli żeby nie zaśmiecać również tego cyfrowego świata, który de facto zajmuje również fizyczne miejsce gdzieś tam. I zużywa energię. I zużywa energię. Której jest coraz mniej. Więc myślałam o tym w kontekście tej ekologii, takiej również właśnie cyfrowej. I w kontekście dostępności, co też było dosyć kluczową kwestią, która była wymieniona w briefie. Szukałam rozwiązań, które będą proste wizualnie, czegoś, co nie musi się opierać na takiej identyfikacji, na jakichś bardzo złożonych drukach, czy jakichś takich graficznych rozwiązaniach, które wymagają skomplikowanych technik, czy drukowania, czy jakichś doborów, jakichś droższych materiałów. Tylko na takiej identyfikacji, która będzie bardzo dobrze działać też w świecie cyfrowym i będzie się nad nią dobrze pracować w kwestiach dostępności. Bo to jest takie doświadczenie, jeśli mogę tutaj rozwinąć, z którym się bardzo często spotykam, czyli instytucje, które potrzebują też z racji ustaw i wymogów publikować swoje treści w ramach ustawy o dostępności, ale jednocześnie chcą jakby tworzyć materiały bardzo bogate wizualnie. No i niestety to są często wykluczające się, sprzeczne no, cechy i powodują po prostu powstawanie poniekąd albo niefunkcjonalnych zupełnie materiałów, w sensie ostatecznie tak na dobrą sprawę niedostępnych. Teraz może osobiste pytanie bardziej. Jak wygląda Twój proces tworzenia takiej identyfikacji? Co robisz? Wstajesz rano i... Ja chyba nie mam jakiegoś jednego stałego procesu. Czasami to jest tak, że jak przeczytam sobie czy brief, czy niezależnie od tego, co tworzę, czy jest to jakaś okładka, jakaś identyfikacja, czy bardziej skomplikowany system, to zazwyczaj gdzieś tam zawsze z tyłu głowy to się mi zaczyna gdzieś odkładać na jakimś etapie. Gdzieś sobie myślę o tym, jadąc tramwajem, czy przeglądając pracując nawet nad czymś innym. Gdzieś zawsze jakaś część mojego mózgu, że tak powiem, nawet nieświadomie mam wrażenie, czasami już gdzieś nad tym pracuje, zastanawiając się nad jakimś już klimatem, kolorystyką. A potem jest no, dosyć żmudna praca, która wizualnie chyba nie jest zbytnio atrakcyjna, a mianowicie to są po prostu godziny
odrzucania tak na dobrą sprawę nieciekawych rozwiązań. Alicjo, bardzo Ci dziękuję Ja za również. rozmowę. Bardzo mi miło. Oczywiście udostępnimy też wszystkie materiały i opiszemy cały ten proces, brief, regulamin, też żeby to mógł być jakiś tam punkt odniesienia dla innych instytucji. A my co, zabieramy się do pracy. No, prawda? jak Zobaczymy, najbardziej. co przyniosłaś. Dzięki wielkie.